Ndabaramukije bakunzi b'ikiganiro inkomezi z'ivyizigiro tubaha ikaze muri kino kiganiro cyo kuri uno munsi. Kuri uno munsi turaza kuganira tuvuga duti mbega akamaro ko kugira ivyizigiro mu buzima nakahe nubwo twoca mu bihe bigoye. Rero kuri uno munsi nico kiganiro tuza kuba tuganira ko mugabo turi kumwe n'umutumire wacu ona wose ubundi ni Ndayisaba Salomo asanzwe ari n'umuririmbyi w'indirimbo mpimbazamana. Jewe ndabashikiriza kina kiganiro nitwa Irambona Chris Golden, reka kandi nsubire ndabaha ikaze muri kino kiganiro inkomezi z'ivyizigiro cyo kuri uno munsi. Reka twakire umutumire wacu turi kumwe muri plateau z'insamirizi zimbonesha kure buntu. Turakuramukije Ndayisaba Salomo tugwa kandi nikaze muri Radio TV buntu. Murakoze cyane. Twibaze yuko mumeze neza. Turaho turashima Imana. Ego. Ni Ndayisaba rero Salomo niwo mutumire wacu kuri no munsi muri kino kiganiro aho tuza kuba tuganira cyane cyane ku kamaro ko kugira ivyizigiro mu buzima naho twoca mu bihe bigoye. Birashika kenshi cyane gose mu buzima tugenda turabamwo duca mu bibazo bitandukanye mu bitugerageza mu buzima butameze neza mu buzima bugoye. Mbega ni gute twogira ivyizigiro muri ubwo buzima? Nuko rero kumbure ku ntahe y'uno munsi mu buzima y'ubuzima bwa Ndayisaba Salomo araza kuba atuyagira byinshi cyane gose. Nuko reka tubanze kwanza dukurikirane ivyo Salomo yigeze kuba ashikiriza ari umutumire mu rusengero rw'Urutare kurubuye mu ntara ya Butanyerera. Hari ico yigeze kuba ashikiriza kumbure kuno munsi araza kuba atuyagira mu buryo bwaguye neza. Ndavyibuka yuko mama yapfuye asiga kana konka aragacuko haragacuko nakandi konka mama arapfa. Amaze gupfa biba ngombwa ko jewe nangara mu muji atari uko ndabishatse mba mayibobo n'utwo twana tubiri. Ndavyibuka abavyeyi bamaze gupfa narangaye nja mwibarabara mba mayibobo, hagera amasaha yo kuja abandi batashi iwabo jewe nkataha mwikanevu akaba ariho ndyama mwikanevu abandi baryamye mu nzu zabo. Nuko Ndayisaba Salomo sabwe ico gihe muri abatumire ku rusengero rw'Urutare kurubuye mwarashikirije yuko mwabuze abavyeyi mukiri bato, biba ngombwa yuko wangara uba mu buzima bwo mwibarabara nka mayibobo utabishaka kandi ufise na bato baba bakiri bato. Mbega ico gihe vyari vyifashe gute, vyari vyagenze gute kugira ngo wisange muri ubwo buzima bwo mwibarabara? Nukuvuga mama niwe yabanje gupfa. Na jewe naragize amahigwe yo kuvyagwa n'abavyeyi babiri nkuko nabandi ayo mahigwe bayagira. Ego. Naje narise mama na papa. Ariko mama arapfa, amaze gupfa hasigara papa gusa. Papa rero bice biba ngombwa ko arondera uyundi mufasha babana, amuzana yizeye ko azomufasha kurera abo bana. Ego. Mugabo ntivyakunda ko abamufasha. Biba ngombwa ko twangazwa turirukanwa atari uko ntabwo twavuye mu muryango ngo tugende uko gusa, ahubwo twarirukanwe. Papa agihari turangara. Tumaze kwangara kuko ndibuka ko no mu babanyi uwo mudamu yamubwira ati birukane sindabakeneye hankeneye jewe tuvyarane abandi bana bashasha, atabo jewe ntabo nkeneye. Turangara tuja mu muji tuja kuba mayibobo. Ico gihe mwaba hehe? Ico gihe aho twaba iwacu. Ego. Ubundi jewe imva muri commune Vumbi. Mwaciye muja kwangara mu muji? Mu muji. Mu Kirundo. Ego mu Kirundo. Turangara nyene. Ufise imyaka ingahe ico gihe? Ico gihe nari mfise imyaka 13. Nari mfise imyaka 13 ariko nari mfise ivyizigiro. Nari mfise ivyizigiro sinari bwamenye Imana, mugabo narumva ijwi ry'Imana gusa sintahure ko ari yivuze. Nkumva umengana umuntu ambariye ngo humura nzobagirira neza ndi kumwe namwe. Nangara rero muri ubwo buryo nukuvuga
jewe ndaguciye ko mpetsa ako kana mama yapfuye kari kwibere akandi ndagafashe ukuboko, wewe urashobora kugira imbabazi, wagira imbabazi ukumva womfashisha ikigaburira icyo abo bana bafungura ba muri ubwo buzima. Urumva ico gihe babirukana wari uri kumwe na batoya bawe babiri, bari bafise imyaka ingahe? No kuvuga umwe kuko nanje icyo gihe nari umwana simetiriza imyaka bari bafise, mugabo kamwe ko kurumva ko katashobora no kwigendera vyasaba ko ndagatwara mu mugongo, kagacuko niko nafata ukuboko tukagenda, we naguca ko wagira imbabazi ukagira ico dufashisha, mugabo nkasega canke nkasabiriza atari uko ndabikunze, ari kubera ibihe narindimwo vy'uwo mubabaro nako gahinda. Mugabo rero nza kugira umuntu, hariho abantu bafise umutima w'ubuntu. Imbere ko dushika ngaho papa wawe yaremeye yuko abareka uko nyine wewe ugifite imyaka 13 n'abandi bana batoya bawe babiri, umwe aracari ntaragera mu myaka yo gutambuka ngo atangure kwirondera, aracari muto cyane gose, byasabwa yuko umuheka. Byagenze gute icyo gihe? Yaremeye yuko vy'ukuri ko mugenda kuba muri ubwo buzima bwo mwibara? Papa yaravyemeye cyane kuko nawe yarabifisemo imbaraga kugira ngo tugende. Je nibaza bwari ubushobozi bwa Satani bwarimo buramukoresha kugira ngo yumve neza ko abana yavyaye atanabakeneye no kubabona no mu maso yiwe. Ubu ndabitahura ko bwari ubushobozi bwa Satani, naho ubundi atari ubushobozi bwa Satani bukoze, nta muvyeyi yo kwikura abana biwe ngo arabataye. Mumaze kuba muba muri ubwo buzima vyagenda gute? Ufise imyaka 13, ufise nabo batoya bawe bagira kuri babiri, mwararonka aho murara, mwararonka ico mufungura vyoroshe? Murakoze cyane. Ntabwo twaronka ico dufungura vyoroshe kuko nabivuze ko vyasaba ko dusabiriza, ariko burya wa mbere hahise abantu benshi bararya bagasigaza, kandi ugasanga abana bimenye ku cavu. Ndibuka ko jewe nagendana akantu gakevye mw'ibati kameze nk'akabugita, twaraja ku cavu ugasanga nk'ubu hariho nk'abantu bataye indya, ubugari nkakeba bijya isazi zamaze kuryako, nkarya burya bw'indani isazi zitariyeko, nk'abana tukarya, nkacanja ku ivomo rusangi tukanwa amazi, ubuzima bugakomeza, tukabaho muri ubwo buzima bitoroshe. Kuryama naho icyo kibazo mumbajije ntabwo byari byoroshe, ariko aho hambere hahise umwana wo mwibarabara wasanga aryama mwikanevu cankwe ku mabaraza y'abantu, hantu uzi beneho batahavyukira bahabona kuko bahagusanze baragukubita, bakwitwa umusuma. Tukaryama muri ubwo buzima ku bikarato cankwe ku magunira. Hariho amagunira kera bakoresha ku maezine y'ikawa, bavyitwa ibiroro. Ugize umugisha ukaronka ico kiroro nico winjiramwo, utwana nkatwinjizamwo, nanje nkinjiramwo, tukabaho nyene ubwo buzima. Bamaze kuba babirukana muhira, imiryango bo abiwabo na papa canke abiwabo na mama ntibari bahari kugira ngo babakire maze babahe uburaro n'uburamuko? Murakoze cyane. Abiwabo wa papa bari bahari, ariko abiwabo wa mama ntabo twari tuzi, kuko mama yatubwira atarapfa ko yavukana n'umuhungu umwe, bari abana babiri mu nda ya nyogokuru avyara mama. No kuvuga kandi mama iyo yava hari kure, ntabwo nari ndanahazi ngo shobore kuba basinojayo. Abiwabo na papa nabo bari bahari. Papa kuko yari umwishikira ku muryango w'iwabo, niwe yari umwana mukuru, yarababwiye bashiki biwe bose na bene wabo, arababwira ati umuntu azoha indaro umwana wanje azoca avuga ko ariwe twamuvyaranye, nzobaturirira mu nzu. Urumva bose uwo twagenda tuganyira wese yavuga ati genda papa wanyu arakara, yo twica, tukangara rero muri ubwo buryo. Ubwo buzima uri kurabubamwo, wiyumva gute mu mutima
n'abo bana imiryango banse ko bakira ntugira icepfo n'icya ruguru mu mutima nk'umwana icyo gihe wari ufite imyaka 13 wumva umerewe gute mu mutima? Jewe no kuvuga narumva umubabaro mwinshi, mugabo nkaremeshwa keshi n'ijwi nakomeza kumva, mugabo sintahure. Narumva ijwi ngo nzobagirira neza. Ego ni giki wowe wibuka muri ubwo buzima uvuga ati jewe kino kintu cyadushikiye turi mu buzima bwo mwibarabara sinzopfa ndacibagiye? Turazi ikintu buri gihe mpora nibuka umunsi umwe imvura yigeze kugwa, ariko ico gihe iyo mvura yasanze jewe jenyene, kuko ngira ngo ndaza kubigerako aho vyatevye bigera babana ndaronka umuntu abara bamfashije gatoya, mugabo bikaba ngombwa ko ndabacunguza ibido 3 z'amazi. Nisigarana rero muri ubwo buzima, icyo rero nibuka numva umenga nyene sinzonacibagirwa. No mu ndirimbo zanje hariho indirimbo nigeze kugishiramwo kugira bizontere guhora nibuka ico kintu Imana yanzigamiyemo. Ndibuka ko umunsi umwe nigeze kurara mu ikanevu ndasinzira kubera inzara nari maranye iminsi. Imvura iragwa, ndumva ko irimo iragwa, mugabo ndabura imbaraga zo kuva muri ya kanevu. Nza kwisanga indirima yantembanye, umuvo indirima yantembanye, amazi y'ibiziba yose ava mu gisagara mu muji yose nayanyweye. Uruhaza ajya amazi ko ntabacafuye, ico ronda cibuka ko Imana yahandindiye aho hantu sinapfa. Ntaco nabaye. Mbega muvuga yuko hariho uwemeye ko kugufasha abo bana arabakira aremera kubarera, vyagenze gute? Ico gihe kuntu vyagenze no kuvuga kubera nyene vyaba ngomba ko ndabayererana, umuvyeyi umwe yaragize imbabazi. Burya kwisi hari abantu bafise imbabazi kandi Imana izibaho umugisha. Angirira imbabazi arambara ati rero wewe sinogutunga mputwo twana ndatugutungire, gusa kuko tukiri dutataco tuzokora, wewe uzoza uravoma ibido 3 z'amazi uducunguza za bido, ariko nubwo uzosanga barimwo bararyana wewe ntuzojya kuko rasiyo yawe ngaha ntiriko. Numva ndashimye Imana gose, ntitaye yuko ataco nzoharya, mugabo numva ndashimye Imana gose twanacara turera. Nanje nkaza mvoma za bido 3 z'amazi mu gatondo, naheza kuzivoma nkaca nigira nja kurondera nanje iconyiriza. Ariko abantu je baranankunda, abamama benshi baja gusuma barankunda, bakampa akazi ko kubatwaza ivyo basumye. Ubuje nubwo tutaba turi kumwe bakambara ati bitware hari iwanje, kandi ucu hava umukozi akugaburiye, umunsi ukabura arenganye. Yampemba senkani amafaranga 50 igiceri cha 50 niyo bampemba, mugabo nkumva ndanezerewe. Turazi yuko ubuzima bwo mwibarabara si ubuzima babworoshe. Burya urashobora guhura n'umuntu akakugirira nabi, abakurenganya, abagufata nabi. Wowe muri ico gihe ntivyashika ugahura n'abantu bagufata nabi, bakakugirira nabi, bakagukubita? Uko burya turazi yuko kenshi iyo harababona ati umwana wa mayibobo burya ni gisuma, ashobora kuba ari umunywara umugi, ashobora kuba ari babana banywa ibiyayura mutwe bitandukanye, uyu arashobora kunyiba, arashobora kungirira nabi, ugasanga barakurengeye ko baragukubise kandi atakintu na kimwe wakoze. Byarashoboka ugasanga hariho nk'umubosi runaka bivye, agaca avuga ati imayibobo zose zo mu muji tuzirondeze, bagaca bazirondera. Urumva na jewe Salomo naca mbamwo, kuko abantu bari babizi nanje ko ndi mayibobo, bari babizi ko ataho mfise mba, nanje nkafatirwa mu bandi. Ngo nyene tukaryamira inkoni bakadukubita benshi turengana, ugasanga wanashaka no mu bazivye bari muri abo, mugabo tugakubitwa turengana. Ubwo buzima twarabubamwo cane gose. Nta kintu coba ni giki coba caragushikiye muri ubwo buryo nyene gukubitwa urenganywa wibuka utazopfa wibagiye mu buzima?
ntabwo byo gusa byashikiye muri uwo mwanya mugabo ndibuka umunsi umwe umumere umwe umumama umwe arambarira ati ingo nze kuguha akazi. Ndagenda arampa akazi mugabo kubera keshi naragira ibibazo byo kwibuka mama kuko mama yaradukunda gose. Mama yaradukunda gose ndibuka agiye no gupfa yaravuze ijambo ndagibuka nubwo nari nkiri umwana ati bana ninapfa simbona ishusho y'ukuntu muzobaho tariko ndabona harimo abazobaho barushe. Iryo jambo mpora ndagibuka ko mama yarivuze arapfa. Hama rero uwo mama agiye kumpa akazi umunsi umwe acaza rero ahabwije asanga ivyo yampaye nteke vyazigiye. Nafashwe n'agatiro ko gutekereza bimwe mama yavuga nca ndasinzira ivyo natetse birazigira. Mukuza kumvyura ntiyamvyuye uko gusa yavomye ibase yuzuye amazi araza yose arayankubita karayamenako ayamena mu maso nahatswe gupfa. Nzanzamukira muri ivyo nyene icyo kintu cyarambabaje nyene ariko naramubabariye kuko nakiriye Yesu umwami n'umukiza kandi turahura kandi rero ntanakinyibuka ntakinyibuka. Kijanye n'ishure waraja ku ishure hoho? Jewe icyo gihe ntabwo niga. Ishure jewe mu bisanzwe naritanguye mfise imyaka 15 yagomba ishike. Naho nyene ngiri ubuntu n'umuvyeyi yarareze imfuzi angirira ubuntu arantora. Ego ico gihe rero ufise imyaka 13 ntiruko uraja ku ishure uri umwana ukeneye kuja ku ishure kwiga cyo kimwe n'abandi ubona abandi banyisha abandi bana baja ku ishure wowe muri wowe wavyakira gute wabibona gute? Narababara kuko ndibuka ko byashoboka nkahagarara nk'ahantu abana bava ku ishuri ndabaraba ca nkorora mosozi avuga ati ubu burenganzira abana barabufise bwo kuja ku ishuri mugabo jewe ntabwo mfise. None Mana bizogenda gute? Mbega imbere bizogenda gute? Ariko ngira ngo Imana nyene yarumvise isengesho ryanje kuko urashobora gusenga mu buryo bwo kwidoga kubera muratahura gusenga uko ariko Imana kuko ari umuvyeyi ikakumva. Nanje muri ayo majambo navuga mu kwidoga Imana yaravyumvise. Mu kibano bobo babivuga kwiki bavyakira gute kubona nti abana banaka bari mu buzima bwo mwibarabara bafise papa wabo mbega ikibano cyo babafata gute? Ntivyashika basi bakavuga ati reka bajya abana tubitwararike turabe ico tubaha kugira ngo nabo nyene ubuzima bushoye kuba bugenda neza bagira ico bafashije. Mu kibano no kuvuga vyarabababaza mugabo nubwo vyabababaza ntaco bari kubikorako kuko ngira ngo nabivuze yuko papa yarakara kandi muri quartier yose twabamwo no kuvuga papa yarubahwa gose bakanamutinya. No kuvuga baratinya kugira ico bodufasha nico bobivuga ko yumva. Nico gituma natwe ahubwo abadukunda bo bavuga ati nimugumiyo nimuzozino papa wanyu yo twicana na mwebwe. Ariko vyarabababaza mugabo akabura ico bobikorako. Turazi yuko bishika umwana akagwara ntivyashika wewe ukagwara canke bamwe batoya bawe bakagwara bishitse wacu vyifatamwo gute? Vyaca bigenda gute? Aha rero buryo ubona Imana n'umukozi w'umuhanga. Imana n'umukozi w'umuhanga nyene irafise ukuntu iyo nyene ivyikorera twaragwara kandi no kuremba tukaremba muga Imana ikadukiza. Kuko nta buryo twari dufise bwo kuja kwa muganga nta buryo twari dufise bwo kumenya ngo mbe vyogenda gute ariko Imana yo nyene yarahaseruka ikatuvura ikadukiza. Nico gituma twashobora kurya ivyo vyo kucava ntitugwara inzoka ubuzima bugakomeza. Hari umunsi umwe woba wibuka nimba ari wewe canke mutoya wawe yoba yarigeze kugwara muri ubwo buzima ku buryo ukumva bikubabaza cyane gose mu mutima ukavuga ati jewe ndabona n'ukuri simbona ingene no bigenza bikakubabaza cyane gose? Cyane vyarabaye wa wundi no kuvuga mama yafa ari kwibere yarigeze kugwara
agwara ingwara yo guhishira umushatsi, kuvyimba amatama, kuvyimba amaguru no kuvyimba inda. Hamwe ushobora gukozamwo n'urutoke rugahakwa kwinjira. Ndavuga ati koko umwana arahava mfira mu biganza. Mugabo hariho ishirahamwe ryitwa EMC rifasha abo bana. Baranyemerera nanje bangirira ubuntu ndamutwarayo. Hari ahantu havurirwa umwana akamara nk'igihe cy'amezi atakintu harya, bamuha amata arimwo imiti kugira ngo bikorope mikorobi zose ziri mu nda. Ubwo nibwo bugwayi nibaza ko bwavunye umutima wanje kandi burambabaza gose. Imana irabandokorera. Mbega ntivyashika ukumva ko utakaje ivyizigiro, kabona ko jewe n'ukuri simbona ubuzima bwacu iyo buriko buraja, simbona iyo tuzohava dushika mu buzima. Vyarashika ugatakaza ivyizigiro? Yegome cane, vyarashika ivyizigiro bigatakara. Mugabo jewe iyo vyatakara ivyizigiro narumva umuntu ambarira. Gusa sindamumenye uwo ari we, nkumva nijwi rimbarira ati humura nzokugirira neza. Ntabwo ryambarira keshi, iryo jwi keshi ryansanga igihe nihebuye ati humura nzokugirira neza. Nkarema yego, nkarema kandi ntatahura iryo jwi ryari ryo. Mu kurangiza kino gice ca mbere ca kino kiganiro inkomezi z'ivyizigiro, turi kumwe na Ndacayisaba Salomo, aho turiko turayaga ku kamaro ko kugira ivyizigiro nubwo umuntu yoca mu bihe bigoye. Burya mu Baroma ikigabane ca 5:5 bavuga yuko ivyizigiro mu ngorane bidushikana ku ntsinzi. Rero mu kurangiza kino gice ca mbere, Salomo, ni giki woba wibuka kumbure inyuma yaho umuvyeyi nyina abavyara atakarije ubuzima, mugabo papa wanyagaca azana uwundi mugore agira kabiri, hari ico yoba yarigeze kuba akora kuri mwebwe mukavuga ati kino kintu caratubabaje cane gose, mugabo ndazi ko uko bimeze kose mwaramugiriye imbabazi kuko waramaze kuba utahura Imana. Ego arico yakoze kirambabaza. Umunsi umwe twari twicaye turi mu nzu twese tutaratangura kwangara, arabarira papa amaso mu yandi, ahamagara papa mw'izina, aramubwira ngo akoresha ino mvugo mumbabarire ndayikoresha, ati ibi vyana vyawe ico bimpano vyica umunsi umwe. Kandi rero nkibuka yuko umunsi umwe yarigeze no kunsigera jewe ibicupacupa, ariko ndabimenya. Kakandi nafata ukuboko niko kabimbariye, kakana kagacugo karabimbariye ati hari ibintu yashizemo kuko karavuga. Ndavyisanga nifu y'ibicupacupa yasyeye, ivyo byo kurya canira kubimena sinabirya. Wewe yibaje ko nabiriye, mugabo atangazwa n'impamvu ntapfuye. Niho rero yabarira papa ngo icompa abo bana bawe, ivyo vyana vyawe no vyica umunsi umwe. Papa iryo jambo ntaco yigeze narivugako. Icyo cyarambabaje, mugabo naramubabariye. Waramubabariye? Na mbere nicemeza ko namubabariye. Ubu sinzi yavuganira, numva ngo ari Tanzania, mugabo numva igihe no mubona. Ego. No mugurira igitenge ciza. Uwo mugurira igitenge ciza. Ko naramubabariye. Ego. Kandi vy'ukuri nanje Yesu yarampaye agakiza kubuntu. Ego. Ego. Ivyizigiro mu ngorane bidushikana ku ntsinzi. Aho ni mu Baromani ikigabane ca 5 umurongo wa 5. Reka turangirize nga muri kino gice ca mbere ca kino kiganiro dukoranye na Ndacayisaba Salomo, aho atuyagiye ku buzima butameze neza bwo mu ibarabara baciyemo. Arifise imyaka 13 akiri muto, nabato yabiyo bakiri bato cyane gose. Umwe bitakunda yuko atambuka, byasaba yuko amuheka amutwara ku mugongo. Mugabo uko bimeze kose nivyo vyarashika gatakaza ivyizigiro, mugabo Imana yaramuremesha agaca asura kandi kugira ivyizigiro. Tuzogaruka mu gice ca kabiri dukurikirana mbega vyagenze gute kugira ngo ubuzima bwa Salomo nabo bavukana buhinduke. Mbega ni gute Salomo kuri uno mwanya ariko abaho inyuma yo guca muri ivyo bihe bigoye yigeze kuba acamwe bwo mu buzima bwo mwibarabara. Nuko Ndacayisaba Salomo, reka tugushimire cyane gose. Murakoze cyane, Imana namwe ibaho umugisha.
ego nuko naha rero turangirije kino gice ca mbere twakoranye na Ndacayisaba Salomo twariko tuganira ku kamaro ko kugira ivyizigiro nubwo twoca mu bihe bigoye rero mpejeje kubashikiriza kino kiganiro ni Irambo na Chris Golden na Huta.